Joo, rahvas, siin Ralf. Kui ma teiega täiesti aus olen, siis mu tuba vajab hädasti suuri ümberkorraldusi. See on ebareaalne. Ma ei tea, kas ma tahan teile näidata isegi seda. See on igatahes enne, kui me videoga edasi lähme, siis kindlasti smashige seda like buttoni. See on 23. Episood. Reaalselt üks episood tuleb Vlogmassi veel. Seega ma tahan, et see eelviimane episood oleks midagi, mis oleks mulle väga südamelähedane, a.k.a. toa ümbertõstmine. Ma tahan täiesti teistsuguse vibe siia tuppa teha. Praegu mul on tegelikult nagu suhteliselt ideaalne on gaming nurk, on magamiskoht ja teleka vaatamise koht, nagu kõik on idekas. Aga ma tahan seda muutust teha. Teeme ära ka eelmise korra shoutouti. Eelmisest videost meeldis mulle kõige rohkem see kommentaar. Shoutout sulle. Ja kui sul on soovi järgmise video shoutouti saada, siis kommenteeri siia video alla midagi lahedat. Ma valin oma lemmiku kommentaari välja. Ning sul on võimalus shoutouti saada. See on 23. Episood, kutid. Teeme 230 like ära, ma usun teisse. Te olete siia maani smashinud selle. 20. Episoodil lebo 200 like. 21. Episoodil lebo 210 like. Teeme 23. Episoodil 230 like. Davai, davai. Lihtsalt tähistame seda Vlogmassi maratoni lõpus. On uskumatu, et see saab juba läbi. See, et ma teile praegu seda näitan, see on nii haige. Aga, oh my god, ma ei taha näidata. Okei, mu setup on praegu selline, enne. Noh. Üks taldrik laua peal, big deal, on ju. Siin on Chucky puur, diivani peal on asjad laiali, seal on kingitused peidus. Ja siis me jõuame siia nurka, goddamn! Kui sul on kaks valikut, kas panna riided ära koheselt kappi või siis panna tooli peale, siis ilmselgelt paned tooli peale. Ma pean oma tuba koristama. Ah, bro, see on veits liiga vara. Okei, ilmselgelt siin on hella palju veel koristada, aga mu idee on põhimõtteliselt siuke ja see on nagu väikene spoiler teile juba ette, et teha siukene nagu nurgake siia. See on natukene liiga väike ja diivan on natukene liiga suur, aga ma saan selle töötama. Ja siis setup läheb hoopis sinna. Ma tõsiselt loodan, et see saab norm olema. Ma olen praegu mingi speedrunnil, ma ei ole reaalselt vist kunagi nii kiiresti koristanud. Dear God, üks asi, mille pärast ma olen elevil, on see. God damn. Täna õhtul streaming ka siin. Nagu see näeb üli clean välja. Kuigi mul on siin see tühi auk, nagu setup näeb clean välja. Siin ta on üli nice. Aga ma arvasin, et see näeb nii palju parem välja. Ai, kes ei sega kedagi, siit saab lihtsalt tuimalt voodisse minna. Diivanil saab istuda, kui ma pelan ja värki, aga nagu see ei ole üldse see, mis ma ootasin. Mul on veel nii palju teha ka ja kell on 3:30 juba. Dear God, ma pean kell 5 streamima. Aga tegelikult ma olen väga elevil, et streamida, sest me avame Minecrafti serveri, uuesti playerite Minecrafti serveri. Stever tegi see kord selle shoutout Justinile. Kui te tahate joinida, siis IP on siin. See tuba on valmis. Nagu ma eelnevalt mainisin, see ei saanud täpselt siukene, nagu ma tahtsin, aga ma sain selle selliseks, et see töötab. Siin on mu setup. Okei, oota, tegelikult me võiksime tööle panna selle. Sest et siit tuleb tõe moment, kas asjad ikka töötavad. Nii, 3, 2, 1. Oh my god. Monitor. Kas kõik läheb tööle? Üks monitor läks tööle. Kas teine monitor läheb tööle? Teine monitor läks tööle. Kas need on ühendatud? Kas läheb sinna ekraanile? Nope, ei lähe. Okei, selge, ma pean juhtmed uuesti ühendama. Arvuti läks tööle. Net on olemas. Wallpaper engine, lükka tööle ennast. Ah, what the hell, bro? Miks mul see wallpaper engine? Vähemalt on see timmu, et arvuti tööd. Ah, lol. Monitor ei olnud arvutiga ühendatud. Nüüd! Jaa, let's go. Nüüd on timmu. It's nice. Elgato töötab. Keyboard töötab, hiir töötab, kõik on timm. Nüüd siin on küll mul tohutu siukene juhtmete auk, aga see on hea tegelikult, sest et muidu sa ei näe seda. Ma saan selle tõmmata eest ära ja siis ma saan lihtsalt seal kõik juhtmed korda teha, kõik ühendused. Ja mikker ei jää mulle kunagi ette, ma saan selle lihtsalt eest ära tõsta. G-Fuelis on ka koheselt nii sama võtta. Võt selle nurgaga oli raskusi, sest et see diivan siin ees oli natukene nagu sloppy või nii. See nägi, see näeb nagu nii teissugune, nii veider välja. See point tegelikult on see, et kui mul sõbrad külla tulevad, siis ma tõstan selle teleka sinna laua peale. Ehk siis me saame istuda siin, me saame pelada, sest et fakt on see, et ma ei kasuta seda diivanit piisavalt. See on nii messed up lihtsalt. Öökapiga saab siis siuke lugu olema, et nagu näha, siis ta tagumine osa on siin. See ei sega üldse, seda ei ole peaaegu üldse näha, sest et mu läppari väike laud on siin ja kõik muud jutud on ju. Niimoodi, siin on see väike vahe, see on natuke veider, aga samas ma saan seda kappi avada siin. Ja siin on laadijad ja kell ja valgus ühendatud, nii et see on ka tegelikult timmu. See on väga teissugune, ma ei ole mitte kunagi
oma tuba tõstnud nii veidralt ümber. Aga mulle haigelt meeldib, mida hell. Nüüd saab pikutada. Tuimalt telekat vaadata. Ah jah, bro, ma pean selle hamstri eest ära tõsma. Chucky ma panin siia. Siin on põhimõtteliselt kõik sama. Vinüülid ma panin siia. Nad olid enne siin. Ja raamatud olid ka enne siin, aga nüüd nad on siin vinüülimängija peal. Seda nurka ma pean natukene korda tegema, aga see on muidu enam vähem. Kui tuppa tuled, siis siin on avar. Oo, teem, ma tahan näha, milline taust on. See on see, mida teie ju streamides näete. Teie näetegi siis mu tuba sellisena. Kuna mul on siin nii palju ruumi, siis ma saan statiivi siia panna. Ehk siis ma saan kogu aeg kaamerat siia kinnitada, beebikaamera siia kinnitada. Ilmselgelt, kui tuleb tahtmist, siis tõstad uuesti ümber või kui saad aru, et miski ei tööta, siis muudad asukohta ja nii. See kõik muutub nagu nii. See näeb tegelikult suht lahe välja. Siis on see ka, et kui sõbrad on taga või mis iganes, siis neid on näha. Natuke veider on, et terve tuba on siin niimoodi, aga see saab huvitav olema. Ma olen selles suhtes optimistlik praegu. Ma arvan, et siin saab cozy olema. Tiivani listudes on mõnus vibe. Voodis olles on samamoodi mõnus vibe. I kinda like it, jo. Siit ma saan iga kell vett võtta reaalselt. Ma iga öö joon lihtsalt terve pudeli ära. Aga ma loodan, et teile meeldis. Kindlasti smashige see like buttoni. Proovime ära teha 230 like'i. Täiesti haige vlog, mis saabki läbi. Kindlasti kommenteerige siia video alla, kuidas teile meeldib see, kuidas ma toa ümber tõssin. Ma tean, et see osa on natukene on veider. Aga setupi osa me ei kusta. Nagu setupi osa on väga nice minu arust. Saab pull olema, ütleme nii. Kommenteerige see video alla midagi lahedalt, et saada järgmise video shoutouti. Ja, toi. Näeme järgmise videos. It sounds like nice, yeah. Christmas party, Christmas knees up. Man pulled up, didn't see one near. Everyone's stush, don't wanna free up. It's fucking October, why is your tree up? Been wrapping them gifts in conch, dropping them off.